Allah Allah. Nasıl kaxata xom degan Nasıl? Nakasa yurib kelar. Xato xom ekan. Yo'sa, diledan dönüyor. Ne? Bravo, bravo. Kiyav? Ha? Tamam. Bravo, sana dakika olsun. Dakika olsun. Biner zari kirmancî wekû bînin ku yar ya nabeyna yana helo yana xaneqîn ku ya berdame nû ke jî em bînin ku gêmê duyê ye nabeyna yana helo yana xaneqîn ku yana helo cilkê zerd û yana xaneqînî cilkê spî yariyê ketin ku yariya bêjin nîvayekê nabeyna helo xaneqîn encamê golekê bê beramber berjewendiya yana helo dawî hat ku taze jî gêmê duyê dest pê kirdiye ve yariya nabeyna هلو خانقین یا بردامه. وکو ما گیمی که جی آماجه پیدا کو هلوی بجین پنج یاری را بردو دا بجین پنج یاری را بردو دو سرکفتن تومار کرینه و سه دوران میشنه واتا بجین شش خالت هی و یانا خانقین جی بجین پنج یاری را بردو دا کو یادیه که سرکفتن تومار کردیه یادیه که جی وکف و سه یاری جی دوراند چهار خالات ریزبندا بجین 11 تیتن اگر بیتو یانه هلو به یاری بته و انجام شیوه بیت یان بجین انجام دو برانبر کتن. دل ریزبندا خولا پلیک کردستان بجین انجام توی باشتر بیتن کو خول پلیک کردستان بجین کل سنور اداره بجین سوران کو یانا رواندز و هر وها یانا هلو بجدارن خولا پلیک کردستان کو مدید دونیجی یار یا بجین نابین رواندز و سلیمانی بجین بواکوی کوتای هات و بجین هر یک خالک اون بجین کو یانا رواندز بجین خالکا گرنگ سلیمانی گریا و بینر زاری که من جوا کنن بینن کو یاریا بجین نابین هلو خانقین گیم دوی دا یا بردامه و یانا هلو بجین الگیم یکی دا تریکا یاریزان خو یونس محمد کو جماره 55 شا گله که تومار کرد و حتی تازه جی بیجین کو نیوا دویه یاری هپ و گل بیجین برجواندیا یانا هلو دا یا بردوامه. هر انجامه که دیگه هبویان گوران کاری چه بوند انجام دا ام ده بو بینایت زاری کرمانجی باز بکن که تازه جیل سر بیجین شاش زاری کرمانجی کو یاری بشوکه راستا خو یا تیتا گواس نود نابین خانقین و یانا هلول بلل دبرا بارزان. 12 dest. يلا يلا يلا. Dê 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 dê. Bînerê Zarî Kirmancî wekû ser şaşê Zarî Kirmanc ra diyar e ku yariyat navbeyna Xaneqîn û yana Helol de şaroçkê bilê yar ku yarîga bilê yarîga yana Helo pirêve çîtin ya berdewam e ku taze jî nîva duyê ye ku Helo li nîva yekê şiya golekê tomar kir û heta taze jî encam her ya hosa ye ku encam golekê bê beramer berjewendiya yana Helo de ku yana Helo nîva duyê bêjîn hêrişê li dû hêrişê dibetin bo ew bişêtin golê zêdetir tomar kir ku taze jî li rêka yarîzanê xwe topek li arîzê gola yana Xaneqîn kat ber neçat golê da û pê gorîş kirdin û du yarîzanê xwe Emîr Husên û Hecî Umer xistine nav yarîgahê da û du yarîkerê dike jî wekî Welat Umer û Îbrahîm Husên yariyê dest derê xistin. Û taze jî em bînin ku hêrişeka dîke ye bû yana Helo bes ew hêriş jî hate pisrandin la yarîzanê yana Xaneqîn ku yarîzanê yana Xaneqîn cilûbergê spî û yarîzanê yana Helo ku cilûbergê dibêjin zer yariyê diketin ku yana Helo wekû me çend car pêşiyan bêjin nîva yekê jî û heta nîva duyê jî me amaje pê day ku li pênc yarî kirine li Xula Pilayeke Kurdistan ku li du yariya serkeftinê tomar ketin û sê yariya jî xusaret bûye ku şeş xal hene û rêzbenda heştê tê de herwiha yana Xaneqîn jî pênc yarî kirine yariyekê şer serkeftinê tomar kir yariyekê jî ya yeksan bû û sê yariya jî ya xusaret bû çar xal hene û li rêzbenda bêjin ya yazdê têtin yana helo bêjin heftiya dahatî yan bêjin heftiya heftê li xula pilêkê Kurdistanê dê yariyê gel yariya Sêmêlê ketin li yarîgeha Sêmêl û yana Xaneqîn jî li yarîgeha xwe û li berdem cemawerê xwe dê yariyê gel yariya yana tenahî ketin û tenahî jî yaneka bêjin ya badînan e ku dikevîte Dihokê dê yariyê gel wê ketin. Ku xula pileyekî Kurdistanê bêjin yek qonax rêveçîtin yek qonax rêveçîtin ku her bêjin yariya çûn û hatinê ye hena yek yariyayê bêjin du yane ku yana Rwandizê ye û yana Helo ye li sinûrê îdara Soran beşdarin xula pileyekî Kurdistanê ku heme bêjin piştevanê her du yana pêvîne ku her du yane milê yana Soran Ew jî bigene plana ya bû wêrê bişin encamekê baş dest xwe bêxin. Bîneran wekû taze ji ya diyar ku yarî bêjîn ya berdewam e di navbeyna yana Helo û yana Xaneqîn de ku heta taze jî bêjîn yana Helo di rêka yarîzanê xwe de. Yûnis Mihemed Şiyel nîvayekê golekê tomar biketin û her taze jî bêjîn encam her vên golê bêjîn ya berdewam e. Eger her gorankariyek hebîtin barodoxê yariyê de em dê bo bînerêt xwe aşkira kin ku hing dê şên ser rêka şaşa zarî kirmancî û bînerêt yariyê bin ku taze jî nîva duê ya bi rê ve çîtin bi şêwekê rastewxwe. dike dixwe. Bînerê zarî kirmancî wek hûn bînin ku yana helo jî wekû ser şaşê ra diyar ku yana helo jî gole xwar û hûn bêjin yana xaneqîn gole kird û taze jî encam bûye yek pêk ku li şaşiyeka bêjin golparêzî yana helo ew gole li ser hate tomarkirdin û taze jî yarî wek heve encamê golekê bo herdû la Ku em bêjin ku taze nîva duwê ye ku yarî ev e bêjin dest pê kir deve yana Xaneqîn şat rêka yarîzanê xwe ra golekê li ser yana Helo tomar ket ku bi şaşiya bêjin golçiyê wan bû. Ev e jî bêjin yarî taze jî ya berdewam e navbeyna yana Xaneqîn û yana Helo ku li şaroçkê Bilê li devera Barzan bi rê ve çîtin. Yarî jî ya wekhev e bi golekê bo her du la. Her encamekê dî ki hebît em dê bînerê zarî kirmancî û bînerê zarî kirmancî deyne rû ku taze jî li ser şaşê ya diyar e ku yarî ya berdewam e yê piştevanê yana helo bêjîn yê piştevanê yana xwe dikin bo ew ê bişêtin goleka diyan bêjîn gola serkeftinê ser yana xaneqîn tomar ketin û û bijêtin li rêzbenda xwe la pileyekê di Kurdistanê bêjîn xalê xwe bo şeş xala bo nû xala berz keteve û Bişte rêzê pêşeve. Wey biro. Ev ne mumkin. Allah bak gol çi ama biri. Laski nerede? دمینه چنا مکتب افتشته دیگه. برا کارو در دیگه. آبا کلو دوی Baba! Olimpia! Alo. Hilal bile. Ya Allah! Ya Allah! Gol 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 gol. Gol gol gol. اولی ده ببین. Yeah! Bînerê Zarî Kirmancî wekû ya li ser şaşê Zarî Kirmancî ra diyar e ku yariya nabeyna yana Helo yana Xaneqîn ku yarîga yana Helo birêveçî şaroçkê Bilê ku yarî ku nîva dûye ku yariya bêjin golekê ya wek heve bo her dû la ku yarîzanê yana Helo Yusuf Mihemed nîva yekê ku jimare 55 şa gola yekê tomar kir bo yana Helo û Yana bêjîn Xaneqînî bêjîn rêka yarîzanê xwe re bêjîn Şoxe Şiwan ku jimare çar e. Şa gola wekheviyê bû yana xwe tomar ket û taze jî bêjîn encam bêjîn wekhev e bi golekê bû her du la ku taze jî nîva duyê di navbeyna yana Xaneqîn û yana Helo ya berdewam e ku yarîzanekê yana Xaneqînê tûşî pêkan bûy ku ev yê sahîb Benederê û nîva duyê jî bêjîn ya berdewam e ku wek mamaje pê da ku yana helo bêjin pênc yariyê te rabirdû da bêjin du serkeftin û sê dorandin hene şeş xala rêzbenda heştê têtin û yana xaneqîn jî bêjin wekeviyekê û birtnevekê û sê doranan rêza bêjin yazdê tê komkirina çar xala Bêjin taze jî ku li ser şaşê Zarî Kirmanc re diyar e ku yariya di navbeyna yana Helo û bêjin yana Xaneqîn ya bêjin ya berdewam e ku ev e bêjin nûke ji nîva duwê ye ku çar xulek demê zêdekirî ne bo nîva duwê ku wekî ya diyar e ku yariya berew dumayîkê çîtin diyar e her du tîma bêjin bi taybetî yana Xaneqîn ku ya raziye bi xaleqê bi xalekê ku yana Helo jî bêjin ya pêkolê diketin bo ewey bişêtin nav yarîga û berdem cemawerê xwe gola serkeftinê tomar ketin û sê xalê yariyê dest xwe vê dest xwe vêxîtin. Bes wekî ku taze şiya diyar e li ser şaşazarî Kirmancê re ku ev hêrişeke bo yana Xaneqîn bes hêrişin hate piçirandin la yarîzanê yana Yana Helo û taze jî ev nav ev bêjin ofsaydek hate girtin ser yana Xaneqîn ku yariya berdewam e ev taze yana Helo yê gorinekê diketin dibêtin yarîzanê xwe jimare nûhetûno bete nav yarîgahê ev ço nav yarîgahê yarîzanekê wê derê xist û ku dibêtin ku her çi bîtin ku ev hêriş ber bû dibêtin Ku her çawa bîtin bêjtin sê xal gola gola serkeftinê tomar biketin û sê xalê yariyê dest xwe bêxîtin ku yarî jî wekû ser şaşa zarî Kirmancî ra diyar e ku yariya bêjin ya berdewama di navbeyna Xaneqîn û yana Helo wekû me amaje pê da ku yana Helo bi cilkê zerd û yana Xaneqîn jî bi cilkê spî Ya nav yarîgehê de her du yanê têkolê dikin taybetî yana helo gola serkeftinê tomar ketin û û sê xalê yariyê bi dest xwe bêxin. Gola Pileyeka Kurdistanê ku du yanê îdara Soran bêşîn her du yanê Rwandizê û her du yanê Rwandizê ev jî hêrişeka dî bû bo yana Xaneqîn ewî Top serî havête derê gol nebû. Wekî mama jî weko xula Pileyeke Kurdistanê bêjîn ku duyanê yana bêjîn îdara Soran bêjîn berda vê xulê de pişikdar in. Ew jî yana Rwandizê ye û yana Helo ye ku li devera Barzan her du yana dibêtin her ew yariya dikin çil nav yarîga û berdem cemawerê xwe bît û çil derve bîtin sê xalê yarî dest xwe bêxin bo ew ê bişên Bişên sê xala kom kene û biçine rêzbenda pêşeve bo ewey bişên eger xula pilê Kurdistanê kota bişên rêz pêşeve dest xwe bên kul xula pilê Kurdistanê bêjin yê qonax rêve çîtin û du hatin û çoniye tenha bêjin çone û du mahêk da du yane dê serkevin bo xula pile nayab her du yanê dibêjin îdara Soran ku yana Rwandizê ye û yana Helo ye. Divêtin bêjin xal her çi yariya bikin ku sê xalê yariyê dest xwe bêxin û bişin rêzbendê pêşev dest xwe bawê bigene xula pile nabêt Kurdistanê şan bi şanê yana Soran ku yana Soran jî em bînin ku ev zale bêjin rewşa wê ne ya baş e ku taze bêjin rêzbendê Li du mayîkê têtin ku me dîtî ku yarîdedê rahênerî rahênerî her du ka dest ji karkêşa ve û taze bêjin yana soran ya bê rahêner e û ya yê dahat dahat ya. Ya pêkolê diket rahênerekî nû destnîşan biket û û bi bişêtin ew yariyêt may yan bêjin ew yariyêt ta bêjin qonaxa yekê bişêtin encamêt xwe baş biket û berew rêzbenda sereve hel bikişin. Kam taze bînê ve hêrişeka dike bo yana helo û tibêtin sê qewedê eve jî hêrişeka dike. Eve jî gol bo yana helo hate tomarkirin gola serkeftinê rêga yarîzanê xwe jimare no. Eve jî ku melxûlekê dumahiyê ye. Em bînin yana helo rêka yarîzanê xwe yarîzanê jimare no goşa gola serkeftinê tomar kir zor bêjin her du layê berhevel yana yana helo ku dibêtin ku cemawerekê zorê amade bûn û dibêtin piştevanê yana xwe biketin û heta dumayê jî piştevan bû û yarîzanê yana heloşya bêjin rêka yarîzanê xwe ra jimare no Mihemed Hesen Şah gola serkeftinê tomar biketin. Taze jî em bînin ku ev e xweşî û derbirînêt cemawerê yana helo ne yarîzan û rahênerêt yana helo ne pişkoşa bêjin gola serkeftinê û ev e bo go bêjin taze bi du gola beramber golekê ye yana bêjin yana helo ya pêşkeftî ye. Ev e jî ku hana cemawerê xwe den cemawerî jî piştevana yarîzanê xwe dikin bo ew ê encam hosayê berdewam bît û ew jî bişên sê xaliyê yariyê kom ken û li rêzbenda bêjin rêzbendê serkevin bo pirê têşevê ku wekî amaje pê da ku yana helo bêjin şeş xal hene li pênc yarî rabirdu ev e yariya şeşê bû ku li vê yariyê eger bibe teve dê bêjin jimara xalê wê bûne no xal û dê encamê wê jî rêzbendê bêjin encamekê baş bîtin û ku pîvîne ku bêjîne cemawer û piştevanê her du yana bêjin yana Rwandizê ku şarê Rwandizê û yana helo ku li devera Bazan ku dikeve sivîlê qeza Mêrgesorê piştevanê yana xwe dikin berdewam bû ew bişin ew yariyê may ku encamekê baş dest xwe bêxin û bişin bijên sê xaliyet yariyê ku bikin û bişin du mahiyê bêjin ku li gera yekê li xula pileyekê Kurdistanê ku wekî mamaje pêda ku yariyê pilayeka Kurdistanê bêjin bes bêjin çûne hatine ve nîne bişên her du yane xula pileyekê Kurdistanê bişên serkeftin û bigene pile naya bo ew ew jî şan bişanê yana soran ku ew jî yaneka îdara soran e bişên pile naya sala dahatî yarî ken hîvîdarên ku yana soranî jî bişêtin ku encamê wê ku em bînin wekû pêwîst ne ev sale ku bişêtin yariyê dahatî da çil berdem yarîga û cemawerê xwe çil derve yarîga xwe bişêt encam ev jî hêrişeka dîke ye bo yana helo ku dibêtin encam ev yarîzanê yana xaneqîn yarîzanê jimare nû yana helo girtin neşiya derbaz bît û faulek ser hate girtinê û bo ewey bişêtin ku yarîzan jimare ne wekî me amaje pê da ku demê zêdekirî şa bêjin gola serkeftinê bêjin tomar ketin û taze jî em bînin yariya berdewam nabeyna xaneqîn û ku xaneqîn bêjin çar xal hene eger vê xalê bêjin vê yariyê jî dorîn hedê li rêzbendê xwe eger yariyê bêjin yanê dîke eger serkeftinê tomar bikin renge bêjin wez'ê wê yan rewşa wê neya baş bî bes yana helo bêjin eger vê serkeftinê tomar ketin dê şêtin sê xalêt yariyê dest xwe bêxîtin û rêzbenda pilê pêşeve dê xalê xwe geyte no xala. Ev jî me dît ku wekî bînerê zarîkê maçê wekî diya diyar e ku yana helo bêjin yarî dumayê hat nabeyna yana xaneqîn û yana helo da me dît ku yana helo şab du gola du gola beramber golekê serkeftinê tomar biketin û cemawer yarîzan rahêner serokê yanê hemî xelek yan bêjin hem piştevanê yana helo bêjin keyfxweşin keyfxweşin bê keyfxweşin bê serkeftinê û û ev sê xalêt yariyê şan dest xwe bêjin ku me ku mamaje pêda ku yana helo bêjin ev bûye yariya şeş yariya der xula pilayka Kurdistanê sê şeş yarî kirine sê yariya serkeftin tomar kirdiye û sê yariya jî doran diye taze jî nû xale hene ku pêş vê yariyê rêzbenda heştê ta taze jî sê xalêt yariyê dest xwe ve înan û bêjin rêzbenda xula pilayka Kurdistanê bêjin jimara xalêt wê geşte nû xala û dê çîte pilêt pêşeve û çi wek bêjin piştevan û hezvanê yana helo hîvadarin bêjin ku yariyê dahatî da bêjin tabetî yariya dahatî gel yana sêmêlê nav yarîga û berdem cemawerê xwe berdem cemawerê yana sêmêlê pîviya li wêrê jî sê xala bi dest xwe vebîntin bo ewê bişêtin rêzbenda pilayeka Kurdistanê bişêtin rêzê pêşeve dest xwe bişêtin şan şanê yana Rwandizê jî ku ew jî dûnê wek hev bû gel Silêmaniyê ew jî li dûmahê da bişin pilêt pêşeve dest xwe bêjin salên dahatî dil xûle nayab yadî bikin. Bînerê zarî Kirmancî ewa hingotî dî bêjin nîva yekê bû û nîva duyê jî bû yarî. zarî bi şêwekê rastexor ser şaşa zarî kirmancî bo hewe hate guhastneve. Eger derfet hebîtin dê şên dê hewl den hindekî yarîzana yan bêjîn piştevan û hezvanê dibêjîn yana helo dê wergirîn bo ewey ew da xwe ta çend bêjîn piştgîriya ana xwe dikin çi weku çi weku bêjîn piştevan bo ewey ta çend hîvîdar in ku yana helo jî bêjîn şan bi şana bêjîn ev xula pileyeke Kurdistanê bişêt encamekê baş dest xwe bêxin û bişin salê dahatî da bêjin gete xule gete xule pile naya bû û bişêtin li wêrê jî encamekê baş dest xwe bêxîndin. Belê bîne zarî kirmancî em taze diçîne nav yarîganê de di hewl deyn hindekî yarîzana bêjin yan hindek piştevanê yana helo dê wergirîn dê bo ewey da xwe bêjin ta çend bêjin vê serkeftinê û berz nixwîn. Dê hewl deyn hindek yarîzana wergirîn ku ev e jî yarîzanekê yana helo ye. Tu wekû yarîzanekê yana helo te vê yariye çawa dikon şan sê xalê diyarî dest xwe. Elhamdulillah şiyan sê xalê diyarî dest xwe min her çend لعبك زحمت ببو من ناف ارض جوانه و بس چه نبید ما سه خالت یاری دست خوب اینا پیروز بید بو جماعت انشاءالله بو یاری دهاتی دانگو چه برزنگو انشاءالله کی گده ام بو یاری سیمیل یا کی گده هشتا دی بو برای یا کم بو سه خالت یاری انشاءالله هر چه نبید بین نام ناف دومه. موافق بن انشاءالله. بله بله بینەری زاری کرمانجی ئەوە هەنگۆ دیتی بێژین یاریزان حەجی بوو کە یاریزانێک یان پشتەوانێکی بێژین یاریزانێکی یانە هەلۆ بوو باسی بێژین بێژین یاریە و سێ خاڵێ دەستپاینا سێ خاڵێت یاریە کرد دێ هەوڵ دەین پشتەوانێکی یانە هەلۆ یان هەرچ نەبیتن یاریزانێکی یانە هەلۆ وەربگرین بۆ ئەوەی ئەوژی وان خۆشیە داخۆ بێژین بێ سێ خاڵ کو دەست خۆ بێخن داخۆ بێژین وان چ تشەیە بۆ چ یاریزان بیت بێژین پشتەوان بیتن بۆ یانە خۆ. بله بینن زاری کرمانجی وەکو مە سەرەتا ژیان مەجە پێدا کو یاری بێژین یاریت نابەینا هەلۆ خانەقین بوو کو یانە هەلۆ شاب دو گۆلا بەرامبەر گۆلێکی سەرکەفتنی دەست خۆ بێخیتن و یانە هەلۆ بێژین تازە ڕێزبەندا بێژین خولا پلەیەکی کوردستانی بێژین خاڵێت وێ بوونە نۆ خاڵ و دێ هەول یاریە داهاتی ژیت گەل یانە سێمێلێ ناف یاریگا و جەماوەرێ بێژین بەردەم جەماوەرێ یانە سێمێلێ دێ هەوڵ دەتن. ئەوژی بەلێ تو وەکو پشتەوانێک ئەگەر بەلێ دیارە پشتەوانی یانە هەلۆ ئەوەی نەوێ باخوین دێ هەوڵ دەین دەک یاریزان داخۆ کێ دیگەر بوومەت بێتن هەنگۆ ئەگەر کەرم کە داخۆ بله بله دیارە پشتەوانە نەبێتن بوومە بۆ ماکەزاری کرمانجی حساب کەن ئەم دێ هەوڵ دەین زیاتر بێژین چینە ناو جەماوەری دا یان پشتەوان یان یاریزانێت یان هەلۆ بۆ ئەوەی ئەو بژین باز بکەن هەنگ وەکو جەماوەرێکیشیانینە بۆ مە باز نێ دەخۆن بۆ یاریە چاوا دیت. دیارە. بله بله بینە زاری کرمانجی وەکو دیارە بژینەوانە نەبێتن بۆ قسە بکەن بۆ ماکە زاری کرمانجی وان بژین کەی خۆشیشن بۆ یانەوان بژین یانە هەلۆشا سێ خاڵێت یاریە دەست خۆ بێخیتن وەکو مە ئاماژە پێدای. تو ئەگەر بۆ مە قسە بکەی چ وەکو پشتەوان بیتن بمە باز بکەیت دەخۆتە یاریات نابەینا یانە هەلۆ یانە خانەقین تا چاوا دیتن تا چەند بژین یاریەکە دڵخۆشکەر بوو ئۆش هەنگ دومایشان بژین سێ خاڵێت یاریە دەست خۆ بێخن. والله برێم چوە خۆی باش بوو یارێکی باش بوو. هەلۆش یاریەکە ناوخۆ بوو پێویست بوو سێ خانە بەدەست بینی. چونکە ئەگەر نەیبرد بووە و سێ خانە دەست بدا گەمەی داتێ لەگە سمێنەیە. باش باش بوو الحەمدلله گەمە کەش بێ مشکلە کۆتایی هات. گوت چ داواکاری هەنە سەرۆک و ڕاهێنەر و یاریزانێت یانە هەلۆ؟ والله دەست چیان خۆش بی. پێش پێش خۆشحال بوون دەگەی دەستیان خۆش بی. هەموو یاریزانەکان و ڕاهێنەرەکان و مەنسوور نادی و دەگەی پیرۆزن هەموو هاندەرانیش. بله. بله بینەری زاری کرمانجی ئەوان گوتی کو پشتەوانێکی یانە هەلۆ بوو کو ئەوە هەمەیان بینین کو پشتەوانێت یانە هەلۆ هەمێ لێرە خڕبە بوو بەس نەوێت دیارە نەوێت قسا بکەن نەخۆ هەمید کەیف خۆششن کو ئەڤرۆ یانە هەلۆ بێژین یانە وان شای سێ خالد یاری دەست خۆ ببین تازە بینین کو پێش پێ یاری کو پێنج یاری کرد بوون کو بێژین لە ڕیزبەندە هەشتێ تازە سێ خالد دیکەت یاری دەست خۆی خان تازە بۆژین نو خالد وان بوونە ڕیزبەندە بێژین ڕیزبەندە خولا پلای کوردستانی کو تازە نو خال کۆم کردنەوە و بێژین ڕێز بەرەو ڕێزبەندت پێشەوە سەرکەوتن. بەلێ بینەرێت زاری کرمانجی ئەوە هەنگۆی تل چندی وا یەکێل چندی وا دوێ شێوەکی.